Ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑшӑн парнеллӗ пулчӗҫ. Паллах, пурте мар. Чи хастаррисем кӑна. Вӗсем шӑпах чи нумай каяш пуҫтарнӑ. Сӑмах таса вӑйӑсем пирки пырать. Ку акци Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут иртмест. Кӑҫал ҫак ырӑ пуҫарӑва 50 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Таса вӑйӑсем акцинче 14 ушкӑн тупӑшать. Кам чылайрах каяш пухать, вӑл ҫӗнтерет. Ушкӑнсене ҫӳп-ҫап пуҫтарма ятарлӑ лаптӑк уйӑрса панӑ. Ҫав вырӑна вӗсем тирпейлеҫҫӗ. Кашни япала уйрӑм балл парать. Сӑмахран, покрышкӑсемшӗн кӑна 10 балл илме пулать. Ырӑ пуҫарӑва ашшӗ-амӑшӗсем ачисене те явӑҫтараҫҫӗ. Аслисем кӗҫӗннисене ҫут ҫанталӑка юратма вӗрентеҫҫӗ. Ура! Подожди, подожди, не торопись. Тянем, потянем, шину вытягиваем. Давай, давай, давай. Молодец! Ура! Победа! Таса вӑйӑсем акцине Шупашкартан кӑна мар, Муркаш салинчен тата Вӑрнар поселокӗнчен те хастарсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем пурте Кӑкшӑм пӗвине хӑтлӑх кӗртрӗҫ. Ҫут ҫанталӑка юратакансем 150 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Вӗсенчен 20-мӗшӗ пластик, 22-шӗ кантӑк, тӑваттӑшӗ тимӗр. Симӗссисем 89 кустӑрма, 8 батарейка пухрӗҫ. Каяшсен йывӑрӑшӗ пӗр тонна та 200 килогрампа танлашать. Ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ хастарсене. Хӑйсем тӑр лапра пулсан та чи пӗлтерӗшли – ҫут ҫанталӑк тасарах. Девочки такие чистые, молодцы. Зато природа чистая, да? Во, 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 все, yes! Молодец, молодец, круто. Тирпейлесен, паллах, таса, ҫапах та вараламасан тата тасарах пулатчӗ. Ку сӑмахсене вырӑс ҫыравҫи Антон Чехов 19-мӗш ӗмӗртех каланӑ. Ҫапах та ку каларӑш халӗ те пӗлтерӗшлӗ. Пӗрисем варалама хӑяҫҫӗ, теприсен пуҫтарма тӳр килет. Ҫак вӗҫӗмсӗр ҫаврӑнӑш хӑҫан татӑлӗ-ши?